Nisam ja slatka. Napisao i ilustrirao Jonathan Allen. Jednog dana mala soba je odlučila da istraži šumu. Neće mene niko da gnjavi, pomisli ona. Kad? Eto ti zeca. Ti si tako slatka, mala sovo, Uskliknu zec. i tako sitna. I onda zec snažno zagrli malu sovu. Ja nisam slatka, reče mala sova, i nisam sitna. Ja sam ogromna i zastrašujuća lovačka mašina sa ogromnim i velikim, mekim, tihim krilima. Kad? Eto ti lisice. Ti to plešeš, mala sovo, upita lisica. Tako si slatka i tako pahuljasta. I onda snažno zagrli malu sovu. Ja nisam slatka Reče mala sova. i nisam pahuljasta. Ja sam ogromna, elegantna lovačka mašina sa oštrim, vidim u mraku očima. Zatim je došla vjeverica. Tako si slatka, mala sovo, rekla je vjeverica, s tim velikim bebastim očima. I onda vjeverica snažno zagrli malu sovu. Zatim je došla mama. Tu si. Kako je moja mala soba? Pitala je mama. Nije fair, reče mala soba. Zec, lisica i vjeverica svi kažu da sam slatka, ali ja nisam. Naravno da nisi slatka, mala sovo, rekla je mama. Ti si ogromna, zastrašujuća, elegantna, oštroka, lovačka mašina. Pa je mama zagrlila malu sovu. Beba sova se na trenutak zamislila. Ali ja jesam slatka, reče mala sova. Ja jesam. O, jadna mala sova, rekla je mama, umorna si. Vrijeme je da spavaš. I mama je ušuškala malu sovu u njen topli, udobni krevet. Pročitala joj je priču i mala sova je utonula u san. Tako si slatka, mala sovo, šapnula je mama. Za ogromnu, zastrašujuću, uglađenu, oštroku, lovačku mašinu to jeste. Laku noć, mala sovo. Kraj. Hvala vam što ste čitali sa nama. Nemojte zaboraviti da kliknete like i pretplati me kako biste bili obavješteni o novim pričama kada ih objavimo. Ćao, klinci!